Ce jour de la fête des mères, j'avais envie de te partager un extrait de mon livre Légitime d'exister au féminin parce que j'ai écrit une lettre à mon fils. Alors, je vais te la lire comme suit. Lettre à mon fils. À toi, mon beau grand garçon, qui grandit avec plein de sagesse et de conscience, je t'écris cette lettre puisque notre vie a changé depuis 2020. Avant, tu étais le premier au service de garde et dans les derniers à partir le soir. J'étais tout le temps stressée et je travaillais très tard. Tu passais tes étés au camp de jour et les journées pédagogiques à l'école. J'étais une maman sérieuse, disciplinée et responsable qui gérait ta vie au rythme d'un métronome pour que tout soit parfait, toi y compris. Heureusement, nous partions en vacances au bord de la mer 2 fois par an pour décompresser de la vie stressante. La pandémie a bousculé notre vie et après celle-ci, notre vie d'avant n'est jamais revenue. Je t'ai expliqué que je n'étais plus heureuse dans mon travail, ni dans mon couple, qu'à force de vouloir performer sous le masque de la parfaite, je m'étais épuisée. Je voulais tellement être aimée des autres que mon cœur se vidait d'amour pour moi. Mon cœur se remplissait seulement si les autres m'aimaient. Jusqu'au jour où l'accumulation de tristesse prenait pratiquement tout mon cœur. Je me suis sentie seule suite au départ de maman, de mes grands-mères, de mon amoureux et même de toute mon équipe au travail. Heureusement que j'avais toi pour me garder en vie et me redonner le sourire. Je souffrais, mais contrairement à une blessure apparente à une jambe, une blessure interne à l'âme, ça se voit pas. Je n'en parlais pas vraiment. J'aurais pu prendre une sorte d'antidouleur pour geler mes émotions et arrêter de ressentir. Mais j'ai pris un chemin différent. Peut-être plus long et moins conventionnel, mais je crois plus durable pour les belles années qui nous restent ensemble. Sache que je me suis sentie souvent coupable, puisque mes nouveaux choix avaient aussi un impact sur toi. Toi qui es né avec un passeport en main, que tu as voyagé dès ton jeune âge, je t'ai acheté tous les Legos que tu voulais et on aurait pu ouvrir une librairie tant les livres entraient sur une vitesse plus rapide que Flash. Je t'ai élevé dans l'abondance de voyages, de matériel, d'expériences culturelles. Me choisir pour m'auto-guérir a aussi voulu dire moins de tout cela, pour ne pas dire plus rien de tout cela. Une grande dévalorisation que je vivais avec honte et angoisse seule dans mon lit une fois que tu étais couché. Tu m'as vu étudier pour une nouvelle carrière. Tu m'as vu passionnée par mes nouvelles connaissances et apprentissages. Je t'ai saupoudré de paillettes, de spiritualité et de pleine conscience au passage, en ayant confiance que c'était pour le mieux. Je me suis sentie coupable de ne plus t'offrir le luxe d'autrefois. Mais depuis, tu as quitté le service de garde. Tu es en mode vacances les journées pédagogiques et plusieurs semaines durant l'été. Tu as un rythme de vie moins saccadé. J'ai vu mes économies s'envoler pour prendre soin de moi et étudier, mais on a gagné en temps de qualité et en création de souvenirs. C'est fou à quel point tu as développé ta créativité en donnant une deuxième vie aux jouets déjà existants. On se souviendra du magnifique robot en carton et de notre jeu de quilles fait maison avec des bouteilles d'eau Perrier. J'ai eu peur de ne jamais pouvoir recommencer à relationner tellement je m'étais isolée du reste du monde. Et un jour, je t'ai demandé, as-tu l'impression que j'ai sacrifié une partie de ton enfance pour me choisir? Et tu m'as répondu, bien non, maman. Au contraire, je trouve que tu fais beaucoup de choix pour moi. Je t'ai souri en étant touchée et fière de ta sagesse. Et tu as ajouté avec ton humour taquin, et je trouve que c'est parfait comme ça. J'ai alors compris que ce qui m'avait rendu triste n'était pas les événements vécus, mais la croyance que notre vie aurait dû être autrement. Et si tout ce que j'avais vécu était parfait, non seulement pour moi, mais aussi pour toi. Ce passage nous a unis plus fortement. J'ai compris que notre relation avait évolué pour le mieux. Je me suis sentie égoïste de me choisir, mais j'ai compris qu'au final, tout le monde en sort gagnant. Depuis que je me suis choisie, tu vas drôlement mieux, toi aussi. Je t'aime. Merci d'avoir fait de moi une maman.